Crtani vicevi, pustinja i želja. Šetaju pustinjom Panker i Pero. Skroz izmučeni od vrućine svađaju se i prepucavaju već cijelo vrijeme. Te Pankeru ne seri, vidi kako izgledaš, ko da te poplava izbacila. Ma mama ti čupa obrve, tata ti pije jelen pivo, Pero nemoj me izazivati. Ajde u redu Pankeru, de da odmorimo malo, crko sam. Hoćeš čuti jedan dobar vic? Slušaj vic. Iza 7 mora, iza 7 gora, iza 7 dolina probudi se zmaj i rekne: ujebote gdje ja živim. Dobra Pero, ajde da ti sad Panker ispriča jedan vic. Puši mačka travu, kad nailazi baba, pa kaže: pis mačko, a mačka odgovara: pis baba. Ma ne kontam ja ti vaših travarskih fora, kaži mi neki normalan vic, čovječe. U redu, šta se čuje kad policajac skoči u vodu? Šta? Glup! Kad u tom trenutku dolazi patuljak što ispunjava želje. Zdravo momci, ja vam mogu pomoći da izađete iz ove pustinje. Ko možeš, pomozi? Može, zaleti se, poželi mjesto i skoči. U moju sobu. A sad ti Pero. Au, bi maternu. Širite i lajkujte našu stranu Crtani vicevi. Hvala vam.